Belê gelî Musulmana îlac çi ye em çi bikin de ev baranê hebên ev gunehên nav me de evên me behs kiriye van her du gunehên xwe her nav xwe de nehêlîn piştî hingî bi şiklekî am dest ji guneha berdeyn û dest bi îstîğfara û tewbê bikeyn. Hud aleyhisselam gote qewmê xwe ve ya qewmî istagfiru rabbekum thumme tubu ileyh gote ey qewmê min Hîn daxwaza guneh jî bilnê bi xwe ji Xwedê bikin, tewbe bikin û bi zivir neve layê Xwedê ji guneha dest ji guneha berden. Thumme tubu ileyhi netîce çi ye? Yursilis semâe aleykum midrara ve yezidkum quwweten ila quwwetikum. Rabbil Alemin dê buha barana da barînîtin. Rabbil Alemin dê buha barana barînîtin û dê quwetên ser quweta hewe zêde ketin. Sebebê zivirîna însanî bû lê Rabbil Alemînî Bisilman dê bi quwet kevin û rehma Rebbil Alemînî jî dê hête ser bisilmana û dê darêjte ser bisilmana bi sebebê hindê ku însan tewbe biketin û bi lê Rebbil Alemînî bi zivirîte ve. Herwesa Rebbil Alemîn bêjîtin ve en lew isteqamû ale't-terîqetî leesqeynahum ma'en ğedeqa. Eger ser rêka hîdayetê hatban, hatbane ser rêka heq, rêka îslametiyê, Dilsayê dest bi vê îslametiyê ve însan bigirîtin dê çi netîce hebîtin? Leesqeynahum ma'en ğedeqa Rebbil Alemîn dê avê diboş bo me virêketin. Rebbil Alemîn dê baranê diboş bo me virêketin ku muhtacî bê aviyê nebîn û muhtac nebîn ku ev ava hej me bête qet'e kirin û em şikayeta xwe bo êk û du bikeyn. Belê gelî bisilmana da bi zivirîne layê Rebbil Alemînî û tewbe bikeyn. Hewesa îlaceka dî ew e însan dua biketin. Ji bîr neketin dua, însan berdewam dua biketin Rebbil Alemîn rehma xwe digel me biketin. Hatine dev Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem û şikayeta hindê kir gotî ey Pêxemberê Xwedê baranê di nav baran em ê keftiye hişkatiyê de bo me dua bike. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem xelk kom kir û çûn da nivêja baranê bikin û ser mînberê kef Pêxemberî got sallallahu aleyhi ve sellem Û gotî înnekum şekewtum cedbe diyarikum hînê şikayeta hişkatiya erdê xwe dikin û gund û bajêrê xwe dikin ve istixar el-meter'i an îbani zemanihî ankum hînê şikayeta hindê dikin ku baran texîr bû û ji wextê xwe yê îhtiyadî ku payîzê baran dest pê diketin barana texîr bû baran nahêtin وقد أمركم الله عز وجل أن تدعوه رب العالمين أمر بهواكري كهن دعاء بخجيب كان ووعدكم أن يستجيب لكم. و رب العالمين وعد يداي أو دعاء جيب كتن دي رب العالمين جاب دعاء تويدتن. جبر هندك قالي بسلمانا هندك وقت خوي كل جيبتن تلخان كان دقة دو دقة سه دقة پنج دقة. تلخان كبتنه دست خو بلند که وش دل دعاء رب العالمين بك وقت دو دعاء كي بلا دلتت قال دعاء تبيتن. چونکی دعا و انسانی اوی بسر دف دعاء کتن قبیل نابیتن. بيت ابو دلتت تش دل و دعاء هبكي. وتهاج دعاء خو هبيتن رب العالمين دعاء قبيل كتن. بل قال بسلمان سحكنا في قصتها. دا سحكيني كا انسان چاککار او قوم چاکی ناف دایم شبیتن رب العالمين شاد رحمه خود قال كتن. پیغمبر صلى الله عليه وسلم بما في قصتها فدگیریتن. افي قصتها پیغمبر صلى الله عليه وسلم فدگیریتن كو مسلم يا روايات كري حديثك صحيحة. بيجيتن ظلمت بري يعني قومت بري پیغمبر صلى الله عليه وسلم بيجيتن. دشتکی بول چولکی بو. بیشتن مگولی بو دنگه که عفراهاتو گوتی امر عفرات تا کرن هر حدیقه و بیستان فلان کسی آف ده. گوتی مدید اف عفره هکون بو چو هنداوی وکی گیرکی همی بری تراش بون لی. بیشتن اف عفره ها اف بارانه ها دارشت. اف بارانه ها هاتا خالد سر وی وان بریت ها. وکی شیوکی و جوکه که لی هات بیشتن از دیو وی آوه ها دا کفتم. اف دیفرا چوم کده اف آوا هکی و چی چونکی ناوی مگوهلی بول عصمانا گوتی هر بیستان فلان کسی بناو گوتی هر بیستان فلان کسی آف ده. بجیتن اف آوا ها چو از دیفرا چوم حتی سحت کمی کابرای کل هیوی آوه راست یای یه آمیر خو و آوا ها بری ودت ناو بیستان خو. گوتی می ای کابرا ای عبد خود ناوی تا چیه؟ گوتی ناوی من فلان کسه. او ناو گوت او کویل عصمان ها جبوی. او دنگی کوش دفع عفرا و وی کسی گهلی بود دیف راهاتی دیف وی آوهرا وی کسی او اف ناوی ها گوتی گوتی ناوی فلان کسی بس تخیرت و بسیارا ناوی مت کی. گوتی می گهل عفرا بو ناوی تت اینا و امری هات یکرن که اف عفره ها بیت و بیستانه تا آفدتن. گوتی تو چت که خیر سبب چیه؟ گوتی مادم تا اوه ها گوت اف قصتا ها کو ناوی مهات گوتی نجدی بوتا بیجم. Gotê wextê ez berhemê bîstanê xwe çinim û dirîm, gotê ez dikeme sê pişk. Gotê ez pişkekê dikeme sedeqe û pişkekê jî ez bo mal û eyalê xwe re dikem û pişkekê jî careka dî ez têlim bo sala bêt de careka dî biçîn me ve. Sehkenê gelî bisilman rehme Rabbil Alemînî bo kesê ku çake kar. Ev eger însanek bîtin ev başiya heldev bîtin ku sebebê sedeqa wî Rabbil Alemîn evrêt xas bo wî firêb ketin. Ha hosa her qewmekê çakî nav da mişe bû çakî pitir bû ji xirabiyê Rabbil Alemîn dê hosa rehmê bo firê ketin.